asigi numidangda lingam amadi mahakki marup makhoi ani edu jangal asigi manakta leiba turen amagi mapanda laktuna mai thagatuna phamduna leirami matang asida lingamgi mamanaba aduna mangonda asumna hairami aikhoina turen mapana asida phamduna leiraga kaidaugadoribano aduga aikhoina hujik kari bu chagadoribano gamna mu mahakki mamanaba aduda asumna hairami aisu khallibani Manaba aduna mu kari khaliba sida lingamna hairami aigi thamoida aigi nupi padu adubu ningsinglibani haina hairami sitaba matamda mamanaba aduna lingamda asumna hairami ngasaidagi aina hairiba mayam asi dangdi phagi tathoine aidi mafam asida leiba si yamna kijaiko aikhoyani hayeng ayungata yumda yamna tuna chakhrasi asumna wari ngahak sanaramlaba matungda lingam amadi lingamgi maru makhoi ani edu ren mapanda leiriba chaurobunung singasigi mathakta pothana khirami thangisinda lingam madu jangal asida yamna kina pakhana chelakpadu aikhoida uhalai aduga mahakki matungdana kanagumba mana yamna kanna su tanarami aduga lingam asibu mafam asida kanagumba mana fakhirami tanja asida padu adusu ikhang khangduna makeup thorami aibadi hojik thokriba ukriba singadu padugi mamangda ubane haibani somda topa sinamadana lingam amadi lingamgi marup makhoi ani na laikiba turen mapana duda ulai matam asida lingamgi marup aduna hogalakpa matamdadi lingam adu mafam asida leiramde dudigi mahakki marup aduna lingam asibu yamna kanna kaujarami somda topa sinamadana padu adu mu ulai aduna sakhumda leiringe matam asida mahakki mapuroiba lingam adu mahakki manakta padu haina kauduna changa ami padusu mahakki nupa lingam asibu uba matamda yamna haraujarami dudigi paduna mahakki nupa lingamgi manakta chakchaduna kolubu matamdadi lingam adu mafam asidagi mangkhirami aibadi paduna uriba singasi mahakki wakhanda amadi mamitta uribani thomdana jangal aduda lingamgi marup adunasu lingam asibu yamna kanna kauduna thirami tang asida lingam adusu ai sida lei haiduna laami lingamgi marup aduna lingamda karigeno nahangna aingonda taamdabida tumina chatlibadi ayasi hairaba matungda makhoi ani edu turen mapanda mu chatkhirami somda topa sinamadana ali haribanu paduna yamna sauna mahakki mayamba rajugi manakta changami duga mahakna mahakki mayamba aduda asumna hairami nahakna aingonda haikidai mafam aduda changkiba miyoi amata ngasi phawa hingna halakti haina dubu lingamna mafam aduda chatkiba adu ngasi ga thana numi nini sure mahak sire haibigi paw amata baw tadari maramasina ai isamak mafam aduda oina chatuna ai lingambu thiduna lingambu soidana makki hatkani sida mayamba rajuna balida asumna hairami he panganu tumina layu si phawada mafam aduda chatkiba miyoi amata hingna halaktari lingamchu kaidongnungda mafam asida hala aroi nahak masi gyan tadabra wayesi hairamlaga raju adu baligi manakta thokirami da topa sinamadana lingam amadi mahakki marup makhoi ani edu turen aduda kumthaduna makhoigi masa sing adu chamthoktuna leirami hairiba matam asida jangalgi maikaidigi karigumba makhona matara ami masi taba matamda lingamgi marup aduna karinone haina hairami sida lingamna mahakki marup aduda jangalda leiba sangagi makhoni kari sukhalunu haina haibirami sigi matungda lingam adu jangal aduda mathanta karigumba posak amabu thibala ami sumna lingamna jangal asida chatpa khotpa tawriba mayam asi makhoigi khul aduda lehoriba maibi adunasu loina urami somda topa sinamadana padu aduna guhadagi singchokatuna leiringe matam asida mahakki manakta raju hairiba nupa asi laktuna karan kya tawrami duga mahakna asumna hairami nahakki nupa adudi nahakpu thadokuna jangalda chakhrabani aduga nahakse nasakchu yamna phajaba yanine ngasi numidang asidi aina nahakki nanakta soidana makki lakani haiduna karem kathaina birami somda topa sinamada turen mapana duda mu ulai riba matam asida turen mapana duda sathiraba creature adu laami tanja asida lingam amadi mahakki marup makhoi ani dudi ningaidana nung matha aduda tumduna leiribani ja asida ikang khangduna lingamgi nupi padudu lingamgi manakta laktuna lingam asibu yamna thuna hogdokpirami duga paduna aikhoi loina siba tare aikhoi mafam asidagi chatlasi haiduna mahakki nupa lingam asibu makhut paiduna singaga purami lingamsu mahakki nupi duda nahana matokramna laklibano kaidorge hayune haina hairami dubu matang asida mahakki nupi padududi ikang khangduna mangkhirami duga hojik mahakki nupina hairamba wai singadu mahakki makokta niksingduna leirami aramasina lingam adu yamna kanna laurami numit asiga nongala padasu lingamgi marup aduna makeup thorotuna hogolakpa matamdadi mahakki marup lingam adu leiramde madudagi mahakna yamna kanna lingam kauduna jangal aduda lingam adubu thiba laami lingam adusu jangal aduda tuminna leptuna leirami tang asida lingamna mahakki marup aduda wari ma lira ami madudi
mahakna piklingai matamda mahaki mabubok amadi lingam makhoi ani asi hairiba jangal asida lakhi tamasida mahaki mabubok aduna pairekliba box adugi manungda kariguma posa khara yawi haiduna lingamda hairami aduga nongmadi khungang asida thogdok mayam ama thorakani thokliba thogdok wathok sing adugi pakhom adu box asigi manungda loina yawbani box asigi matengna nahakna loina khangba ngamgani haibirami asumna wari sanaduna laklingai matam asida lingamgi mapudu mafam asigi ikhang khangokduna mangkhirami lingamnasu asum thirakpa matamda mahaki mapududi u matha amada janduna kanagumba mana hatoktuna lerambadu mahakna thengnakhi uga hairiba numit adudigi aina jangal asida ayamba matamda laktuna aigi ipuna pairamba box adubu aina numit kyani changtuna thijaki dubu nongmadi aina thiba kanba aduna maram oiraka aigi ipuna pairamba box adu aina phangki box adubu aina yumda poraktuna hangtoktuna yenguba matamdadi larik ama yauduna leirami aina larik adu numit kyani changduna paki larik adu paroroba matungda aina khangki madudi thainangagi 18th century gi matamda Rudagiri kaubat lam amabu Masi Raju kauba nupa amana panduna leirami hairiba ningthau asi mahakki praja singi kaimta khandaba aduga atopa miyoi singi karimta khandaba ningthau amani mahakna atopa lam kayada landaduna mahakna lam kaya ama suloksalami asumna tauba asina mahakki sakti asi asum wangkhala ami nongmadi hairiba ningthau asina Kalinga hairiba mafam asibu loksanba pamlami hairiba matam asidadi Kalinga hairiba lam asida Rana Simha kauba nupa amana ningthau oina panduna leirami madudigi Masi Raju hairiba ningthau asina Kalinga hairiba lam asibu loksannabagidamakta ayarakhanna landarami adubu Rana Simha hairiba ningthau asigi sakti asina yamna kankibana maram oraga mahana Kalinga hairiba mafam asibu maithiba piba ngamlamde sigi matung matam kharagi matungdadi Masi Raju hairiba nupa asi sikhirami mahakna sikraba matungda makhogi lam adu mahakki masanupa Beludu hairiba nupa asina amuk ningthau oina amuk pankhirami Elodu hairiba nupa asina mahakki mapana sikriba asi Kalinga gi ningthau aduna maram oirga sikribane haina khalami maram asina mahakna Kalinga gi ningthau asibu maithiba pigani haiduna wasaklami Bailulu hairiba ningthau asina Kalinga gi ningthau Rana Simha asibu hanabagidamakta mahakna phatraba lai kyagi manakta sattuna black magic kya toromi uga mahakna bor kya ama sunerami mahakna sahi kya matam kya changduna black magic kya torumba matungda Asura Daksi kauba yamna sathiraba creature ama semami Beluduna Asura Daksi hairiba creature asigi matengna Kalinga gi ningthau asibu maithiba pirami aduga mahakna Kalinga gi sanalupa mayam amadi makhogi lai sing adu mahakki kingdom aduda poroktuna yamna secret oiba mafam amada thamkhirami dubu makhogi lana sida Kalinga gi ningthau Rana Simha gi macha ani haibadi Kalinga amadi Chota Kalinga makhoi ani asi makhogi sip adugi matengna makhoichu nathokirami numit kharani gi matungda Bailudu hairiba ningthau aduna leiriba mafam aduda atraba thawai kyana miyoibabu possess tawduna makhoi masa mathanta loina sijarami asumna Bailudu ki lamdam asida awana kaya ama thoraami duga Asura Daksi haiba creature adunasu makhogi mafam asida leiriba mi kaya amabu atoktuna mathang chabasu hauraami adubu hojikti Bailudusnasu Asura Daksi haiba creature asibu mahakki control makhada thamba ngamamde maram asidagi asigumlaba thodok mayam asidagi kannabagidamakta Bailuduski nupi Sakuntala hairiba harani asina Muni Rishi amagi manakta laktuna hangjarami tamasida Muni Rishi aduna Sakuntala hairiba nupi asida asumna hairami haki napuroiba aduna minungsi leitana lan kya tawduna chamjaraba praja kya ama hatkiba aduna maram oiraga hojikti thogdok mayam asi loina thoklibani Sakuntala namu Muni Rishi aduda asumna hairami hojik mafam asida thokliba thogdok sing asidagi kannabagidamakta solution amata leiroidabra Muni Rishi aduna Sakuntala da asumna hairami miyoiba khudimangna tawruba thabak sing adugi mahidi soidana makki fangani adubu nakhogi khul aduda thoiba problem sing adubu solution porake hairabadi lambi ama kaktangdi lei masi taba matamda Sakuntala Maharani aduna Muni Rishi aduda karamba lambino aingonda takpiro Muni Rishi aduna nakhogi khul aduda mandira masagadabani Sakuntala na amuk karamba mandirno Muni Rishi aduna prathangya matha hairiba lai asigi mandir asi nakoina saduna matam punamakta latuna thamgadabani mandir adu saba loiraba matungda igi mutri adubu nakoina phajana phi amana iruja thokpigadabani irujabada sizinaba phi adugi langsing aduna nakhogi khungang adugi border aduda yetuna thamgadabani aduga lai aduda sizinakhiba sindur kaya amadi chandan sing adu mafam aduda chaithokchuna thamgadabani sumna karigumba nakoina tawba tarabadi nakhogi khul asida phattaba thawai sing adu amata changba ngamoidribani aduga pathangya mata hairiba ima asina leiba mafamda phatraba thawai sing asina chu changba ngamde nakhoina mandir adu hek sakraba matungi sahi 33 dagina sahi 110 phawgi manungda thokliba tha asina phajana mapung phana thokpa matam aduda Kalinga gi ningthau adu saphonglakani hairiba matam asida
mafam asidagi kilometer kya lapna lairiba Pathala Ganga gi Cape aduda nakhoigi sagai gi miyoi amagi punsi adu kathokadabani nakhoina adumna tawba tarabadi nakhoigi khul aduda thokliba problem sing adu loina solve tawgani Sakuntala Maharani aduna Munirisi aduda asumna muhaira ami masina taba upay amata leitabra nakhoigi sagai gi miyoi amagi punsi kanna bahona bada khungang asigi miyoi lising kyani sigaduriba asi maram masina nahakna wakhan taw uga nakhoina adumna tawdaba tarabadi Aksura Daksi aduna nakhoigi khul aduda laktuna ningthau oina panduna miyoi sing asibu loina halakani Mathangi sinda Sakuntalana mayumda halaba matungda phamungda longna hiptuna mahak mathwai nungaitana wakhan khanduna leirami Mathangi sinda Sakuntalana yamna ahal oiraba matam haibadi chahi chamagi mathakta oiriba matam aduda mu ulai hairiba matam asida mahaki machanupa aduna mahaki manakta sangtuna karigumba khara hangami hairiba sinna sini aikoina filam asigi horokpa matamda ukhiba adu madudagi Sakuntalagi machanupa ningthau aduna makhogi khul aduda thorokliba problem mayam adu solve tawnabagidamakta Mahakna Pathala Ganga hariba surung aduda chatuna mahaki thawai adu sacrifice tawduna kathokhiba oirami maram asidagi makhoigi khul aduda thokliba problem sing adu loina solve tawkhiba oirami aduga present day gi sin asidana lingamna mahaki marup asida wari liduna asumna haira ami aina larik adu parubadagi khangi madudi ningthau aduna chatkhiba lambi aduda aina su khonguliba chatlubani hojikti ayhakna su ningthau aduna changkhiba surung adu ayhakna thengnarae hariba surung asigi manungdani Kalinga gi konung adudagi porakhiba lai amadi Sanalupa sing adu lai haina thajanariba asi masigi matungda lingam amadi mahaki marup makhoi ani adu mahang naujik pankiba surung adu da laami makhoi anina surung asigi manungda changpa matamda surung asigi wall kayada Aksura Daksi gi photo kaya ama suhaktuna leirami dudagi makhoi anina sum changpa matamda makhoi ani gi matungda sathiraba creature aduna su inaduna laklebani matang asida kainomta haijaramge madudi makhoi gi matungda inarakleba creature asi atai kanamta natte Aksura Daksi hariba sathiraba creature makhan adubuni duga karigidama Lingam amadi lingamgi marup makhoi ani asidana Aksura Daksi asina karimta tawdribino haibigi maram asi filam asigi makha tabada soidana makya khangkani masigi matungda lingam amadi mahaki marup makhoi anina asum changpa matamda surung adugi aroiba jagagi ka adu thengnarami dudigi makhoi anigi mamangda Sanalupana pekthana yaroba box mayam ama leiba adu lingam amadi lingamgi marup makhoi anina urami masi uba matamda lingamgi marup aduna lingamda asumna haira ami lingam hojikti nahangna warigi larikta haikhiba sing adu loina sumle asumna makhoi ani adu yamna harauna Sanalupa leiriba mafam aduda changa ami makhoi anina changpa matamda makhoigi ningthau aduna sacrifice tawruga sikhibagi sarup polang adusu makhoi anigi mamangda leiba adu makhoina urami aduga mafam asida asengba thang kaya amasu leirami makhoi anina mafam asida leiriba posei sing asibu paige haiduna torokpa matamdadi makhoigi matungda kanagumba mana khubak phura ami Lingam amadi lingamgi marup makhoi anina leithokchuna yenguba matamdadi makhoigi matungda khubak phurakliba misak asi atai kanamta oiramde Bali hariba Rajugi manaunupa yamna phatraba miyoi adu oiduna leirami mahakna mafam asida mahaki miyoi kya puduna lingamgi khongun asi liduna lakpa oirami masi uba matamda lingamgi marup aduna nakhoidi matau karamna mafam asida lakliba haida hangami tang asida Bali hariba nupa asina asumna haira ami aigi iyamba Rajuna ingonda hai mafam asida chatkhiba miyoi amata hingna halakte haina adubu aina thajai nahakse sidre haiba asi maram asina ai isamak ikhongna thongna nahaki nanakta laktuna nangbu hatpa laklibani wayasi haiba loraba matungda lingam amadi Bali makhoi ani mafam asida fight toromi khoi anina asum fight torokpa matam asida mafam asida kariguma makhon ama tara ami tarakliba makhon adugi maikeida Baligi miyoi ama changduni yenguba matamdadi Aksura Daksi hariba creature asina makhoigi miyoi adubu yamna sathiba mongda hatokhirami duga Aksura Daksina makhoina hojik leiriba mafam asida changtuna Baligi miyoi singasi amamam toina loina tana duna Bali masamaksu yauna hatokhirami asumna tawnaringe matam asida lingamna mafam asida leiriba thainingai thangado paikhatuna Aksura Daksi hariba creature asida songsanduna yanduna Aksura Daksi hariba creature asibu mafam asida hatomi ngamna Aksura Daksi hariba creature si hatpa ngamlibige maramdi lingam hariba nupa asi sam achatriya hariba yamna maru oiba numit asida pokhiba misak ama oibagini aduga mahakna hojik pairiba thang asisu thainingai gi ningthoksingna pairamba yamna maru oiba thang amasu oibagini duga hariba numit asisu patangya mata hariba lai asigisu yamna maru oiba numit amasu oibagini duga mamangi matamda makhoigi khul aduda leiriba maibi aduna lingamgi nupi patu aduda patangya mata gi sakti chelaba jantra amasu piki hariba jantra adu lingamgi nupi patu aduna mahaki makhut aduda sibiki ramasina lingamna jangal adugi border cross adu tawduna changkhiba matamda creature aduna karisu tawba ngamkhidribani sumna lingamna sathiraba Aksura Daksi hariba creature si hatpaloreba matungda mafam asida leiriba boxing adu hangtoktuna
Patangya matagi asaba mutri yauduna leibadu mahangna lokthokuna muneng jerami duga lingkam amadi maki marup makhoi anina mafam asida leiriba yamlaba sananupa mayam asi puduna makhoi ani chatkirami mathangi sinda lingam mahaki nupi patu aduga mahaki marup aduga makhoi sing adu objekti paisa yamna paire haibadu aikhoida uhalai duga makhoi sing adu karama tongduna makhoi gi khungang asi thadukna chatkibadu aikhoida uhalai mathangi sinda sahi karagi matungda mu ulai hariba matam asida makhoi gi khul asida wai makak pairaktuna tumduna leiriba nupa amagi hakchangda changami aduna changba sina maram oraga nupa adugi masa adusu kainoma tawrami hariba matam asida makhoi gi khul aduda leiba maibi nupi adu nupa adugi manakta laami duga nupa adugi maraibakta nambadigi maki masada changliba thawai mi adu mafam asigi paiduna amuk chatkirami duga pathaganga hariba surung aduda thawai aduna pairaklaba matungda aksu daksa hariba creature adu maki atopa saklona mada amuk hinkalakpa adu aikhoina ui hangna asumna hinkalakpa sina maram oraga thangya mata hariba lai aduna saphonglapagi mong adu aikhoida ulaba matungda nungairaba movie asi matang aswaida losankirami tarigumba ngasigi aigi explanation asida soikiba lankiba yarobasu mayamna ngakpiu ngasigidi matang aswaida kainarasi